Santiago para Suiza. Kóngulóa bakinu? Hæ? Kóngulóa bakinu? Hæ? Hvað er á bakinu? Hæ? Kóngulóa? Já. Kóngulóa bakinu, það er bara til mjög veldið. Já, það er svo dóttinu. Nei, hún er ennþá. Og hérna? Dráin, slapp stöngin undir. Og svo hátt yfir og vant aðeins að fara áfram. Og hér byrja stoppað uppi. Og alveg sko svona yfir. Svona yfir, 20 cm. En svo halda áfram. Já, já, það mér gera halda áfram. Þetta er bara eins og hverjum líka sagt fyrir mig, sko, að stökkva stangastökk. Það er eins og hinni fari í rektina, ég fyrir bara hérna stökk stöngina. Það er gaman að því. Ég er alveg að gefa mér svona veðri maður, þetta er einstakt. Þetta er öður, sko. Við erum allt í líka að vera þar út frá. Já. Þetta voru 380. Þetta er nú daldið frá mínu, frá metinu mínu, sko. Hvað er það? Það er 411 í þessum flokki, 55 til 59, sko. Ég er svona komið upp á smá meðslum, þannig að ég er svona að þetta er svona byrjanar reynd núna aftur, sko.